Pa-check kakabsat nga agmay sa tayo nga ited iti panagyaman. Kini Apo Diyos agsipod tagtultuloy iti panungsar na dagiti na duma-duma nga pamayan no ited na ken ipakita na iti kinamanagayat na kadatayo kakabsat. Dagiti bendisyon nga ited ni Apo Diyos kadatayo kadagiti naglabas nga aldaw kadayto nga lawas. Ket may samanen nga rason no apay nga iti panagtitipon tayo, iti panagkakadua tayo kadayto nga gundaway. Tapno ripaswen tayo, adalen tayo kabsat, eleksyon tayo ti eskwela sa batina kadayto nga lawas. Ket maited tayo dayto panagyaman tayo kini Apo Dios. Saan ka di nga nakimimbag na Apo Dios? He is always faithful. Dayso na kapsat iti mapagtalkan nga matay. Kitadatayon nga ngan-nganin aglipas. Daytoyin kakapsat iti maudi nga leksyon tayo, sakbay artepan tayo. Daytoy nga quarterly tayo maipanggap iti panaglasat tayo iti pagkuburan. Nakapatpatag dayto yung leksyon tayo. Yung sakbay tayo ng sirken, kas iti kanayon nga or arabiden tayo, dawatag kakabsat, nagkararag tayo. Maminsan pa'y ama itedmiken ka, ititakkel panagyaman. Agyaman kami ta saan mi amabalin nga rukuden, saan mi amabalin abilangin. Dagidjay a bendisyon nga ited mo kadakan. Kas iti insao ni Ari David o Diyos, gaputay ayatem na kami. Gaputa sika iti pastor. Pinunong iti upami ingganang agliplipias. Agyaman kami launay ama. Tauray no adda dagiti kakabsat nga aglasat iti arig na pagguguran iti panagbiag. Nariknami o Diyos iti kaddam na iriknami iti panindisyon. Kadayto nga oras, dawatin mi manen, nga bindisyonan na kami. Tapno daytoy nga panagiinadal mi ama, maiyasideg kami ken ka. Maited iti nananay a panagtalet mi iti kinamanagayat mi. Pakawanen na kami ao Diyos, itinagan na po ni Jesus. Amen. Kasi tinbagkabsat, at datayon iti lesson number 12. Into no umay nga lawas, i-recap tayo lipasin tayo daytoy nga leksyon tayo ka daytoy nga quarter. Saan ka di nga naging pagniya ko Diyos? Saan ka di nga nakapudpudno digiti nag-adal tayo kapsa? When nagnangruna iti particular at time a panagbibiyag tayo. Saan laeng alimasat tayo kapsat kadaytoy crucibles iti pandemic. Limasat tayo pa'y kadigiti nadawel panawel iti bagbagyo. Ngem ni Apo Diyos kinunana, saan kang agbuteng? Biti-bitin ka iti makanawan nga ima iti kinalimtad ko. Ket ni Apo Diyos naging pagkakabsat. Iti adalan tayo kadayto nga lawas, wenno ti inadal tayo kadayto nga lawas, matay akas maysa abukel. Iti paset a mayulo kakabsat ket masarakan iti Juan Kapitulo 12, versikulo 24. Kunana ni Apo Jesus, pudno kunak kada kayo. No ti bukel ti trigo saan agtinag iti daga ket matay, isu agtaeng amay maysa, ngem no matay, adu abunga iti ited na. Datayo kakabsat ket agbibiyag tayo wenno kaduan kada tayo, adda tayo iti sitwasyon nga makita tayo dagiti taltalon. Ito yan mitatan, addan digiti kineleng iti nagmulaan da iti pagay, rice fields.
nga naanin kakabsat. Damit di kiti daduma nga pagdawdawad na pailaan. Ngayon, tapnom awatan tayo dahito yung baganan ni Apo Jesus. Ijay Judea, ijay Israel, iti nangitidan ng example. Isu da ije bukal iti trigo. It's a wheat. Kanya tayo matkakabsat, bukal iti agay. At da iti nagpadaan da. Adamit iti masapol nga maaramid kada ito'y abukel. Da ito'y abukel at da iti biyag kenkwana. Manipod kada jay anakaalaan na amula. Pagay man, trigo man, anyaman amula, no adda iti bukel. Da jay abukel adda iti biyag na. The life of the plant is in the seed. Taimtun kakabsat no naluom dayjay abunga. Addan dayjay maten nga biyag kadayjay unag iti bukay. Ket iti kunanan ni Apo Jesus kabsat. No dayjay abukel ket saan ama itinag, saan ama ikmula iti daga. Dayjay abukel agmay may santulat ta. Ngimno dayjay nga bukel ket maikabil, maimula, maitinag iti daga. Dayjay abukel matay. Idi adadalat daytoy kakabsat. Nakita dayjay process iti panagdakkel iti maysa a panampamati tayo ken ni Apo Dios. Amin tayo pinarsuan ni Apo Diyos. Tati tao na parsua iti ladangan iti Diyos. Kunanan ni Ellen White, uray kakabsat no iti basol ket dinadail na dayjay aladawan. The image of God was marred by sin. Dayjay aladawan adda ijay. Ket dayjay nga ladawan isu kakabsat dayjay kayat ni Apo Dios nga mai-restore kadatay. Anya iti i-restore mo no awanen. Malay di puntos kabsat. Iti goal iti panagbiag. Uray pa'y kakabsat iti edukasyon. Christian education iti pudno nga goal na kakabsat. In one of the hallways of Northern Luzon Academy, then Northern Luzon Academy, Adventist College at that time. Adda iti may isang marking or a signage along the hallway. Hindi da kami studente kabsat makita mlata dayjay facade na dayjay building na kabiti. Adda bitin ijay. Kunana, dayjay, I still remember it. Success in education depends upon the fidelity in carrying out the Creator's plan. Anya dayjay a plano ni Apo Diyos. Isu kakabsat, dayjay panang-restore, panang-isubli, dayjay anay nga ladawan na nga adda kadatayo. Bukel, sika, ganito siya. Adda iti biyag. Kunanan ni Apo Jesus, kanyam ken kanyak, adda dayjay image ni Apo Dios. Kayat na nga ma-restore. Ket anyan kakabsat nga nagtintas dayto leksyon. Tanong kita tayo kakabsat. Dayjay restoration is a process. Daytoy inat-adal tayo may panggap iti pagbuburan na kang kanayon nga isu iti ininted ko kakabsat nga example. Sika ken iti siya
may saan napatag agaman. Sikakin iti siya, datayo are just likened dayjay, may nga balitok nga kakalkali iti unag ti daga, adarugit na. Dayjay nga nagkali, kayat nga dayjay abalitok ket agbalin apuro. Isina na, dayjay arugit tapno di balitok agbalin apuro. May nga pa pamuspusan tapno maisina dayjay arugit. Isu dayjay apuy. Ijay pagguguran, maisina dayjay narugit tapno dayjay abalitok, maaramid apuro. Sikakan iti siya kasjay kapsa. Ngem adda iti laped kadaytoy a proseso akayat ni Apo Dios nga maaramid kadatayo. Anya dayjay nga proseso, dayjay apan nakadalos tayo manipod iti baso. Anya dayjay kayat nang ikaten, dayjay arugit iti baso. Adalaeng kakabsat iti maysa. Iti pagleksyon ng tayo, iso dayjay inted na panagtalek iti bukod abagi. The fully of self-reliance. No adda iti imbilin ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos iti masapul a matungkad. Idi rabi, agyaman na kina Apo Diyos dati mararamid nga care group kakabsat dito'y Carino Seventh-day Adventist Church. In preparation, dayjay ay ni Pastor Ray Orbe, iti Sabbath School Director iti North Philippine Union Conference ditoy distrito. Iti panakapaset ni kakabsat iti Carino adda iti care group. Ket dinawat da nga siyak iti agbalin nga mangidalan, siyak iti speaker kadayto. Iti maysa nga rabi iti disinaludsod ko kadagitoy a kakabsat. Oh, the church was full. I would like to tell you, we are so excited. The church is full. Sinaludsod ko katakwad. Sino iti nasirsiri? Tinamarswa wenno iti naparswa. Ni Apo Diyos wenno sika ken siya. We were one in the answer. Nga ni Apo Diyos isu iti kasisiriban. Ket datayo iti masapul a sumurot kadagitoy nga pagayatan ni Apo Diyos. Iti kasta kakabsat, makita tayo nga iti panagtalek iti bukod tay abagi self-reliance. Ket isu iti maysa a laped tapno dayjay bukkel iti panagbiag tayo. I'm referring to that restoration dayjay akababalin ni Apo Diyos nga adday biag kadayjay abukay. Basapul amatay tapno agbiag agbunga iti adado. Iti pagleksyonan tayo inted na iti kapadasan ni Saul, the King Saul. Iti kapitulo 13, ito muna Samuel, versikulo 1 ingana ti 14. Daytoy kakabsat iti maysa nga pakasaritaan iti saan a panagtungpal ni Saul kakabsat kadayjay nga bilin ni Apo Diyos. Anya iti bilin ni Apo Diyos nga inusar na ni Samuel. Kunana intun no mapang kayo makigubat. Iti bilin iti Diyos, masapul a mapapatay amin. Kabusor kindigiti an animalis da, mapapatay da amin. Nalpas ti gubat, napan binisita ti propeta na Samuel
ti ari nga ni Saul. Adda kakabsat iti talo nga addang 3 steps nga nakita tayo iti kababalin ni Saul nga inpakita na dayjay panagtalek na iti bukod na abagi. Umuna, dayjay kunana agsipod ta nakita ay so. Apay nga daytoy iting rason na. Idi nga napan ni Samuel kunana Saul adan ang nagko nangig na digdi unit ti animal. Saan ka di nga imbilin ni Apo Diyos nga kastoy ti aramiden nakirin nason ni Saul umuna ko na agsipod ta nakita. Idi nakita na digdi ang animal. Iti inbagana iti bukod na abagi. Na siya at digita nga daton. A good purpose does not nakakabsat nga irason ko kaday saan na kapanagtungpal kini Apo Diyos. Ulitin, itinabimbag nga panggap tayo saan arason nga so agsalungasing tayo saan tayo nga paghantay nga tulugan dagiti pagayitan ni Apo Diyos. Kunana ni Saul nakita. Mikadua, ket gapo kinuna. Idi nakita, dahito yan iti imbaga. Mikatlo, kunana, siya pinilitda. Anyaki din taari irason mo, iti nasyon mo, nga si kay iti pinilitda. Uray pa yung tayo kakabsa. No daduma, we pass niya. No adan tayo di basol, anya arami din tayo. We pass. Wala tayo, gamin no, apantay kakabsat iti iden. Idi adan tayo di confrontation ni Apo Diyos kini Adan, kini Eva. Kuna nagasino nang ibaga kanyang malamo-lamo kayo. Kuna na ni Adan kayo. Gamin Apo ti babae. Ni Adan, handa kaya nga isuna iti mapabasol, isuna gamin ni babae. Hindi kitain na Apo Diyos ni Eva, gamin ni Satanas. Anya iti bagbaga na karabsa. Intun no umayin dayjay abasol, wala pa nakabasol tayo. We look, mangsapul tayo, iti pangyakaran tayo, dayjay anak basol tayo. Apay nga nagbasol ako. Wen gaputa pinilit dak kuna nang isa. Amuyo kamsat ni Apo Diyos. Kayat na nga makita tayo daygitoy nga rason nga saan nga dumakkel dayjay panagpamati tayo kenkwan. Maikat kuma dayjay kuna tayo kamsat nga panagtalek iti bukod tayo abagi. Takunanan ni Pablo, daytoy abagi. Daytoy abagi. Tabagim kamsa. Is our enemy nga isu iti masapul aparmagan. Ket gapo ka daytoy, inted kakabsat iti pagleksyonan tayo, inusar ni Pablo ni Apo Jesus nga isu iti kaimbagan nga ulidan iti panagpakumbaba. At dito di nadal tayo ni Pablo. Kit kung kanayon na ni Pablo, isu iti itutuna ni Apo Jesus. I like the principle of God. Iti makita ko nga kanyak ko na ni Jesus, kini Jesus lang. Ngem iti umuna nga paset, iti leksyon tayo kapsa. Nakita tayo ni Saul, King Saul, nga isu iti inted example, nga inusar na dahil kuna tayo self-reliance. Self-reliance is pride. It is self-centered. Ngem itatan, iti pagleksyonan tayo, tapno kakabsat. Dahil maysa abukal nga adda kada tayo.
ket agbyag ket umado, inted na dayjay eleksyon nga kasapulan iti panagpakumbaba ni Apo Jesus iti kasasayaatan nga example tayo. Kunanan ni Pablo iti Filipos 2, Kapitulo 5, Kapitulo 2, versikulo 5 hingga 9. Anya iti balakat kakabsat ni Pablo. Basahin tayo iti versikulo 5. Adda kumakada kayo daytoy anakem nga addamet ken Kristo. Let this mind nakem. Apay kakabsat. Dayjay nakem, in our mind is the center of the conflict. Actually, no, iba nga tayo nga, itig controversy, it is in the mind. Apay, itinted ni Apo Diyos kada tayo. The freedom of choice, it is in the mind. Ket iti imbaga ng kabsat ni Pablo. Daytoy kumaanakam, maaddaan kada kayo, akasmet, dayjay nga adda daytoy nakam ko ken Kristo. Anya dayjay nga adda ken Kristo. Inyam ammo ni Pablo kakabsat, kadagiti kakabsat dayjay Filipos, no sino ni Kristo. Versikulo 6. Isu nga idinto addaan galad a Dios. Saan na nga inkan kano iti pannaka padana iti Dios. Saan nga inkan kano iti pannaka ipada iti Dios. Banag arebeng idi asalimot-mutan. Anya iti kunana kapsat. At dadtoy ni Kristo. Isuna ket Dios. Ket banag ko mga sinalimot-mutan na. Ngem gapu ta nagpakumbaba saan na nga inkan kano iti pannakipada na iti Dios. Jesus is God. Ngem saan na nga inpaspasin dayag dayjay kina Dios na. Ket anaramid na kapsat. Inladawan ni Pablo dayjay pudno a panagpakumbaba. Basahin tayo ti versikulo 7 ken 8. No di ket binaybayan na ket imnala na iti galad nga adipen anaaramid a kapadpada dagiti tattao. Ket idinto a nagparang iti kasasaad ti tao nagpakumbaba nakem na nagtulnog agingga ken patay when patay iti cross. Anyan nga panagpakumbaba. Dios kanya di kunanan ni Pablo saan na nga inkan kano. Dayjay kinarukod na wenno dayjay kinadiyos. Ngem diket di innala na dayjay galad iti adipen. Hanlang nga tao kapsat. Galad ti adipen. At datoy kuma ni Apo Jesus, Diyos. Pinili nga nagbalin a tao through incarnation. Ngem urnay no isunan ket tao pinili nga paylaan. Iti galad iti adipen. No ti tao ti pagtutungtunganan bayamon jadi ay binaybayan na kina Diyos ta tao. Through incarnation nagbalin a tao. One of the best example is idin nga nimatay kakabsat. During their last supper, inala ni Apo Jesus dayjay may sangatwalya inbarikes na nangana iti langgana inikkel na tidano. Idi nakita ni Pedro nang babalin ko na saan ako saan. Tapay dagiti adalan na ambuda nga dayjay nga inaranid ni Apo Jesus. Ket isu
iti aramid dagiti adipen. Ammo ni Pedro kakabsat ta iti saan ang nagbayag sinaludsod ni Apo Jesus kadakwada. Ket sino iti pagarupin yun no sino ni Pedro mismo iti sumumbal. Si ni Kristo, si ti Mesias, anak iti Diyos. Ket idi nga nakita ni Pedro kabsat. Nga dayjay nga anak iti Diyos, adda iti galag na a Diyos. Innalanan dayjay tuwalya, innalanan di batyaw. It was too much for Peter. Nga dayjay nga anak iti Diyos, agbalin ang nabababa ng isuda. Ta isunan nagparintumang ijay sa kaanan da. Ket alaen nan digijay saka digijay adalan na. How could the master serve? Anyan kakabsat. Isungat ikunanan ni Pablo, dayjay kuma nga nakam. Makita tayo even in our organization. Adda digitay makita yung nga servant leaderhood. Ano makita? Into mo adda iti pagtrabahuan. Digitoy nga pangulo adda dali dyan. Isuda mangi pangulo. Ket anyan kakabsat itinarami. Inted ni Apo Jesus the example. Nagbalin nga adipen. Nagtulnog aging ga iti patay wen patay iti cross. Ngaman niya iti sungbat ni Apo Diyos. Dito tinapintas kapsa. Verse 9. Gapu na met ti Diyos intanuk na iti kamatuan unay ket inikan na itinagan anatantanuk ngam dagiti amin anak. Iti bagbagan ni Pablo, no surutin tayo ni Apo Jesus. God will glorify us as He has glorified His Son. Maaramid tayo daytoy kakabsat. No kas iti pagleksyonan tayo. Datayo dahi bukel iti trigo. Maitinag ije daga. Matay. Open and close quotation. It is only when we allow self to die that true life will live in us. Dayjay itbaganan ni pa. Ket kasano nga matay, intuno adda dayjay kababalin ni Kristo, dayjay nakam ni Kristo. Saanin nga dayjay kababalin ni King Saul of self-reliance. No diket din dayjay kababalin ni Kristo, dayjay nakam ni Kristo. Nga kabailan tayong iti agpakumbaba. Even to the lowest point. Iti paset manen iti leksyon tayo karabsat. Kasapulan tayo iti ipapatay tapno maamuan tayo iti pagayatan ni Apo Diyos. In relation ka dayjay bukel. Dayjay bukel adday iti biyak na. Dayjay bukel maitinag ti daga. Dayjay bukel matay tapno agbiag pinagbunga. In such illustration, ken Apo Diyos isu iti biag. Mamuan tayo tulaeng iti pagayatan ni Apo Diyos no datayo ket matay. Anya una na iti balakad ni Pablo kabsat iti Roma 12:1 ken 2. Dawatek nga rod kada kayo kakabsat. Gapuna kadagiti kaasit ti Diyos nga ipaay yu dagiti bagbagyo akas daton asigibiyag na santuan ken makayayo ti Diyos isu iti pagdayaw yu ana espirituan. Ket di kay umabuloy dito'y lubong no di ket agbalbaliw kayo
gapu iti pannaka, walo iti isipyo, tapno mapa neknekanyo no adda iti nasaya nakaayo ken nakananay apagayatan iti Dios. Living sacrifice. Ammo tayo nga iti sacrifice anya mapasama, masapul amatay. Masapul amatay. Kas daton si Biblia. Daw-dawaten ni Apo Diyos akas inbalakad ni Pablo nga ited tayo dagiti bagbagi tayo akas daton as si Biblia. Tapno agbalin ang nasantuan, agbalin ang nakayayo kini Apo Diyos iti panagdaydayaw tayo kinwa. When we talk about sacrifice, uri pa'y kakabsat ni Apo Diyos, iti umay ket nakita ni Juan kunana. This is the Lamb of God. Isu iti kordero iti Diyos. Dayjay nga inbaga ni Juan, inbaga na nga daytoy aman lubot, agsipod ta isu ti kordero iti Diyos. Masapol nga tungpalen na iti misyon amatay. Isu kakabsat nga maawatan tayo no iti pagtutungtungan ket sakripisyo daton as si Biblia. Intun no idaton mo iti biyag mo ken Apo Diyos. Dayjay ko natin figuratively, idi idaton mo. Dayjay nga biyag ana personalan. Isubli tayo kapadasan ni Saul. Dayjay abiyag nga iti mangiturturay ket dayjay bukod a kapanunutan. Bukod a bagi. Life that is ruled by self-righteousness and self-reliance. Masapul amatay. Ket idjay ipapatay na. Kainted mo ngaron at daton as ibigyan. Ni Apo Diyos pagbiagin nanto. Iti lugar dayjay espiritu iti dayjay ko natin self-reliance. Maiteden dayjay espiritu iti panagpakumbaba. Gakas itinakem ni Apo Jesus. Anyan kakabsat nga kasapulan tayo dito. We'll put it in our lesson. Dayjay panaglasat tayo iti pagguguran. Mabalintay kumang ibaga. Nagpakumbaba tayo. Mabalintay kuma nga ikumit iti panagbiag tayo, italit tayon ipanagbiag tayo kina Apo Diyos. Nga intun no lumasat tayo iti pagguguran. Kas dayjay nakem ni Apo Jesus. Idi inbaga na, Ama, saan nga iti pagayatak iti marami no diket iti pagayatak. Apay, we trust God. Dayjay Diyos ang mapagtalkan. Dayjay Diyos nga iti tarigagay nakit isulaeng iti pagimbagan. Dati kunanan ni Jeremias, adda iti panggip ko nga agpaaiken ka. Iti pagsayatang, iti pagimbagan. The only purpose iti panagbiag tayo akayat ni Apo Diyos karupsa. Isu dayjay panagbiag anasantuan. Panagbiag iti panakaisalakan. Panagbiag nga mananam tayo dagiti ayat ken iti bendisyon na inggana nga kasdiin bagana ni Ari David. Surely goodness and mercy shall follow. Dati inaldaw a panagbiag tayo. Intunno insuko tayo iti biag tayo ken Apo Dios. Sumursurot dagiti bendisyon kansa. Kasano kaduna. Iti upak, iti upam agliplipias. When will it happen?
subject iti pangutili, title iti eleksyon tayo kapsat. Kas may sa abukay, masapul tayo amatay. Ijay ipapatay tayo. Spiritually, when we allow God to take control in our life, even in passing through the crucibles, agsubli nga bendisyon kada tayo. No alain tayo digiti kapadasan iti Biblia, there are so many. Ngem kayat ko kapsat nga kitain tayo iti maysang ama iti pangmati. Kita tayo na Abraham. Iti leksyon tayo, inted na tayo check up kapadasan ni Abraham. It's just going back. Naman niya makita tayo kapsat. Gapu iti pangmati ni Abraham, inaneknekan na nga digiti amin nga kayat nga ibaga ni Apo Diyos kitong palingan. Gapu iti pamati ni Abraham, inaramid ni Apo Diyos akas diin karina nga ama iti maysa adakkel a nasyon. Ket dayjay a pamilya ni Abraham dumadakkel pay a dumadakkel. Ta sino man nga da iti pamati na ken ni Apo Diyos, maibilang kadayjay a nagasat a pamilya na. Yung napintintas pa'y karabsat na tingkay. Sika, ganito siya. Intun na ipalubos tayo nga saanin nga da self-reliance, iti sentro ti panagdesisyon tayo, no dikit di pagayatan ni Apo Diyos. Nagbalingkan, nagbalin ako, datayo ang amin karabsat. Juan 1, versikulo 12. Ket inayaban na tayo, nga anak natin mababae ken lalaki. Ket dagiti a napili nga bendisyon nga agpaay kada tayo. Isu iti na itinaldaw daw. Uray pay no magbagna tayo kamsa iti pagkukuran. Pagkararag tayo kamsa. Agyaman kami ama. Iti leksyon nga inted mo kada. Ikatem ko mao Diyos dayjay kababalin. Nga agtalek kami iti bukod ni nga pakinaken kendi sisisyon. No di kendi isuko mi amin ken ka o Diyos. Akas ken ni Apo Jesus nagtulnog uray pay. Iti panagtulnog ng mga pankenitay. Agyaman kami ama. Tababaen iti tulong mo, mabalin mi nga isuko a kumpleto iti amin mi kenka. Ti pagayatang ti marami o Diyos, tagtalek kami iti kinamanagayat mo. Dawatek ang mga bendisyonan digiti kakabsat. Nakaduami na nag-aadal ka dahil ng oras. Itinagan niya po mesos dinawat mo dito. Amen. Igiganak dito quarterly into rumay nga lawas. Palubos ti Apo. Likpasen tayo ito, ti panagadal tayo. Kada ito nga nakapimpintas nginadal tayo kada ito nga quarter. Iti pagbuburan, akadwa tayo ni Kristo. Maminsan pa'y happy Sabbath. Ay tanda kayo ni Apo Diyos. Ay tanda